close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Non! C'est rentré dans mon pot? C'est rentré dans mon pot? Ah! Je suis gelé! See the horizon, turn us to thousands. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Bon bah voilà, donc on se retrouve le soir de la sortie. Donc je suis en train de vous faire le montage. J'espère qu'il va vous plaire. On a donc plus de peur que de mal, il n'y a rien eu. J'ai eu vraiment de la chance que l'eau rentre pas dans le pot ou quoi. Je sais pas si vous voyez bien, mais je suis vraiment dans l'eau. Si ça se voit pas trop, je peux vous confirmer, c'est-à-dire que je suis rentré chez moi. J'étais trempé, j'avais les bottes remplies d'eau. J'ai dû enlever les gants parce qu'ils étaient vraiment trempés, je voulais les essorer, mais sauf que j'ai pas réussi à les remettre. Donc j'ai dû rentrer sans gants. Avec le froid et le vent de la vitesse, etc., c'était horrible. Donc ouais, je suis arrivé chez moi, mes doigts, vraiment, j'arrivais presque pas à les bouger. Bon, donc j'espère vraiment que la vidéo elle vous aura plu, parce qu'à mon avis, il n'y en aura pas deux comme ça. Ouais, vraiment, pas de chance sur ce coup. Donc si c'est le cas, n'hésitez surtout pas à mettre un j'aime, ça me fait vraiment plaisir. Puis moi, je vous dis à la prochaine. Si vous n'êtes pas abonné, abonnez-vous. Et puis c'est tout ce que j'avais à vous dire. Allez, ciao ciao, c'était Reversed.